Cara download sound effect unik dan yang lagi viral untuk konten kalian. Jadi pastikan kalian simak tutorial video ini. Dan caranya tuh sangat simpel banget guys. Langsung saja kalian klik link yang ada di deskripsi video ini. Dan untuk cara download sound effect kerennya itu, ketika kalian di tampilan ini guys, di sini kalian boleh pilih salah satu untuk suara sound effect yang keren ya guys. Dan di sini ada banyak banget pilihan. Di sini untuk cara dengarnya kalian tekan seperti ini. Oke, jadi seperti itu. Berhenti. Kau saya pempe, I'm okay, I'm fine, pincang. Aku mah masih pemula. Jadi di sini ada banyak banget sound effect keren yang bisa kalian langsung download ke handphone kalian guys. Dan di sini tuh ada banyak, bahkan sampai dengan ratusan. Dan di sini untuk cara downloadnya sangat simpel banget. Semisal kalian mau pilih yang gencana ini, yang ini. Gencana. Oke, kalian bisa dengar. Gencana ya. Gencana. Jadi caranya tuh kalian bisa langsung klik di bagian tanda panah ke kanan ini guys, seperti ini. Lalu di sini kalian bisa klik di bagian lainnya. Oke, dan di sini kalian bisa langsung klik di bagian salin ke. Jadi untuk salin ke file manager kalian klik seperti ini guys. Dan di sini kalian bisa langsung buat folder atau kalian cari. Dan di sini saya akan perlihatkan cara buat foldernya. Kalian klik di bagian lainnya. Dan di sini kalian buat folder baru. Dan di sini kalian buat semisal kalian ingin buat folder apapun itu guys, kita tulis aja King Tutorial seperti ini. Lalu kalian klik OK. Dan di sini kalian bisa langsung cari untuk foldernya. Untuk foldernya ini kalian klik dan di sini kalian tempel. Dan secara otomatis musik yang sudah kalian download itu akan langsung bisa kalian gunakan guys. Oke. Jadi cara simpelnya seperti itu untuk kalian bisa download langsung ke handphone kalian guys. Oke, dan untuk tutorial singkat ini mungkin sampai di sini saja guys, biar teman-teman itu langsung coba sendiri. Dan kalau ada yang ingin kalian pertanyakan seputar tutorial apapun itu, langsung tuliskan di kolom komentar di bawah. Oke, see you in the next time. Akhir kata, assalamualaikum. Smoking on booth and it's my weed. I check the bitch like I'm Mari.